Minu esimene mälestus Põhjamaadest on Soomest, kuna minu isa töötas Ersos sümfooniorkestris ja ema operikooris, siis meil perekonnal oli väga head tuttavad Soomes ja me läksime külla Tamperesse meie perekonna tuttavatele ja siis noh, loomulikult nõukogude lapsena, siis need mälestused olid ikkagi seotud ka sellega, et hommikusöögilavas oli palju jogurtit ja banaani ja cornflakes ja siis erinevat sorti põdraliha. Kui mul oleks võimalus koht vahetada kellegiga Põhjamaadest, oho, neid oleks väga palju variante. Ma võiks väga tahta olla näiteks laulukirjutaja Rootsist, mitte kuskil mujal Euroopas, isegi ka Ameerikas ei ole see laulukirjutamise business või valdkond nii hästi arenenud. Või siis ma võiks tahta olla näiteks hoopis noor disainer Taanis, et teades, milline väga hea struktuur on seal noorte talentide toetamiseks. No olgu need siis muusikud või noored disainerid või üldse loovinimesed, et noor disain on seal väga nähtav. Põhjamaad on tegelikult olnud Tallinn Music Weeki loomises väga suur roll, et me oleme esiteks õppinud väga tugevalt Põhjamaade muusika ekspordi strateegiate pealt. See saab muidugi kõik aina rohkem teha, et soomlastega ma ütleme, me oleme juba peaaegu nagu sellised noh, väga 50-50 kolleegid, et samamoodi Taanis me saame väga hästi, oleme läbi põimavad, aga noh, ütleme avastust ja töödel vajavad Rootsi ja Norra. Ja me oleme kõik lõppukohtus individuaalselt ju väga väiksed riigid ja tegelikult iga riigi edukus sõltub sellest, kui hästi me oleme põimunud oma naabrite majandustruktuuri, kui hästi me oleme, nagu tunneme ennast kodus oma naabrite juures, kui palju meil on kontakte.